Episode sebelumnya Ninja Assassino menculik pacar dari Tung Tung, balerina Cappuccina, dan dibawa ke sebuah gua. Aku akan menyerap semua energi alam milikmu. Tidak akan. Tung Tung pasti akan menyelamatkanku. Sementara itu si Tung Tung sedang berlatih di dojo pelatihan pedang. Tunggu aku. Balerina, aku akan datang menyelamatkanmu. Saat Tung Tung sedang berlatih, muncul kekuatan aneh dalam dirinya. Tongkatnya mengeluarkan api yang membara. Tung Tung hampir mencapai level 200. Ayo teman-teman, bantu Tung Tung mencapai level 1000 dengan cara klik tombol subscribe.